Ma'alob áak'ab láak'tsile'ex, buenas noches amigos, bix túun chéen yanike'ex, ¿cómo están? Tene' ki'imak in wóol, yo estoy muy contento. Ki'imak óol, acuérdense que es alegría, emoción, también saludos, felicidades. Ki'imak óolal, kin túuxtik te'ex ki'imak óolal, les envío saludos. Ko'one'ex kanik maaya t'aan, vamos a aprender la lengua maya. Ko'one'ex, vamos, kanik, de aprender, maaya t'aan, la lengua maya. Jach máan jats'uts, muy hermoso. Jats'uts viene de bonito, hermoso, bello. Jach es muy. Jach máan jats'uts, muy hermoso. Ko'one'ex kanik maaya t'aan ti' YouTube. Vamos a aprender la lengua maya en YouTube. Ki'imak óolal, ki'imak óolal, saludos. Tu sáansamal k'iin k'a'abéet a síik ki'imak óolal. Todos los días debes regalar alegría. Che'ejnen, sonríe. Che'ejnen, sonríe. Kin túuxtik ki'imak óolal te'ex, les envío saludos. Teen in k'aaba' José Javier May Chan. Mi nombre es José Javier May Chan. Tuláak' k'iin.